Alofa Samoa le atunuu pele, afai e te le i silafia pe na faafefea ona avea le tama na fanau i sauni atu Samoa i Sisifo ma fofoga fetalai o le Maota Faa-Palemene o Amerika Samoa, le tatou polokalame la i le aso, le faatalanoaga ma le afioga ia Tapu Manaia, Galu Satele Junior mai Amerika Samoa, faapea foi se faatalanoaga ma le afioga po o le susuga ia Leiataua Nelson Peterson o ua mamae le tatou polokalame. Faatasi ma vaega lua o le tatou tala faasolo ua faaigoaina e le o le fale ae o le anofale. Osi mai loa lau faafofoga, polokalame lona lima te Samoa Alala nei tausaga 2025, fia maia ma tala mai aao. Talofa, afio mai a, usi lau faafofoga, ma lau maimoa, ma lau maimoa. Talofa, afio mai a, usi lau faafofoga, ma lau maimoa. Talofa. Alafa'i mai ia oe Samoa i fanuga lelei, e faasagi ma au i lenei aso lagi lelei. Afai na timu ananafi o lenei ua toe laofie, sula ia le alofa o le Tama ua matagofie. Tuvaga i figota temeteme saasaa livaliva, o lupe ua mau o lenei o lou atulima. O le vaa na tiu ua tau mai i le vaa na tau, se tautu e ala i ua le si faasalalau. Se e mai a i nai ou se taga malu, ae oua saina le taeao ma lona gasu, ma ou faafiafia mo oe lau pele lo'u au. Ua tasi moemoe oe i si o'u mafaufau. Samoa na alaau ua sii lo tatulaga i taleni mea alofa ma lau gagana. Ua lagona si o tai uleo i atunuu ese, e te tagi, e te ata pe e te pese. Se e mai a i nai ou se e taga malu, ae oua saina le taeao ma lona gasu, ma ou faafiafia mo oe lau pele lo'u au. Ua tasi moemoe oe i si o'u mafaufau. Se e mai a i nai ou se e taga malu, ae oua saina le taeao ma lona gasu, ma ou faafiafia mo oe lau pele lo'u au. Ua tasi moemoe oe i si o'u mafaufau. Ua tasi moemoe oe i si o'u mafaufau. Talofa lava Samoa le atunuu pele fatapeia mauga o ao paia sautua fafa me mauga tele se mauga iti ia e afio maia mapuani nia fana malafo le taula i malolo malo soifua manuia alafai mai e fanuga lelei ma le ifo mai lagi e mali taeao fou. Talitonu e leai se mea alofa e sili atu i le manava ola tulou le gagana i le soifua faafualoa i lena itu e ala i lau faafogafoga fita faafogafoga Samoa, ia ma le matou taumafai e faatino le tatou polokalame i lenei vaiaso 2025. Malo lava le folau. Ia a o le see le tatou vaa, ia ou te manatu faamuamua se upu mai le Afioga le Atua, tusitusiga paia, ia e tau matau ai foi le tatou polokalame i lenei aso ma lenei vaiaso. Tusi a le Alema 37, o lona fuaiupu e 37, le tusi Mamona, faitauina faapenei. Ia lua filifili faatasi ma le Atua i au mea uma e te faia, ona faatonu ai lea o ia ia te oe i ou ala uma. Ioe pe a e taoto i le pō, ia e taoto ona o le Alii, ina ia leoleo o ia ia te oe i lou moe. Pe a e ala foi i le taeao, ia tumu lou loto i le faafetai i le Alii. Pe afai foi e te faia ia mea, e faaeaina oe i le aso gataaga. O Samoa, o le penina, o le vasa Pasefika, o lo'u tamitagalea, o te tiu ai so se mea. Samoa, lo'u atunu, e pele oe i le agaga, o lo'u tamitagalea, o te tiu ai so se mea. Maugalanu lau ava, siomia e le samitiata, o lou malosiaga, tupulaga o teine matama. O Samoa, o le penina, o le vasa Pasefika, o lo'u tamitagalea, o te tiu ai so se mea. lava Samoa le onosai mai siufofoga lava leia Samoa lalaa, vaia mo oe vaiaso taitasi i lenei vaega o le tatou polokalame, ia la e faafofoga ai i le faatalanoaga ma le afioga ia Tapu Manaia Galu Satele Junior, o se tasi o tamalii o le tatou atunuu mai le matou motu i Amerika Samoa. O se uso, se uo ma mai le tatou polokalame 40 tausaga talu ai le toe feiloai. Ia lea ua maua fesootaiga, faafetai tele le FAPI ua mafai ona toe feiloai. Agaga faaaloalo e faatalofa atu lau Afioga Tapu Manaia, ia o lea ua ta malilie taoto ou paia ma ou mamalu, ia le tosoina laau felefele aua e le tau faafuluina foi le sega a le Tuimanua, ia aua paia sautuafafafa faale-atunuu ma le faaleaganuu, ia o le faatalalelei foi aua Tutuila ma Manua faapea foi Tumua, ia o le a taolo i le agaga o le aso. Ma le faaaloalo, faafeiloai atu i te lou uso, faafetai mo lou avanoa. Lafo atu ia lenei avanoa e te saunoa e amata le ta polokalame, ia ona fai atu ai lea o se isi au fesili ma lou faaaloalo. Faafetai tele uso mo le avanoa. Ia, faafetai, faafetai tele lava mo le avanoa. Faatulou atu i le paia ma le mamalu o le au faafofoga i le tatou polokalame o lenei lava itula. O e pei ona e saunoa, ia, o Tapu Manaia Galu Satele Junior lea. Ia, o le taimi lenei o lo o avea au ma faatonu o le Matagaluega o Tupulaga, Tina ma Tamaitai i le Faigamalo a Amerika Samoa. O le agaga faafetai ua tele tausaga ua mavae atu ua leva ona motusia le ta mafutaga. Ou te talitonu o le ta mafutaga pe ua masalo pe ua ova ma le 40 tausaga talu ona ta le i toe feiloai. O le taimi tonu lena masalo po o le 84, 84 agai le 85, ia o le taimi lena sa tauave ai le ta galuega faatalai i le Ekalesia o Iesu Keriso o le Au Paia o Aso e Gata ai. Ia, ou te taofi na ta galulue faatasi auā le tofi na tuuina mai ia te au e fai ma auauna o le Atua. Ia, sa oo lava ina ua alu alu le faiga o le galuega, ia, na faamanuiaina lea o taua ma valaauina i taua e avea ma fesoasoani o le Peresetene o le Misiona i lena taimi. Ia, ou te iloa sa e sau tonu o lo o avea au ma fesoasoani faatasi ma se tasi foi o uso mai i Vaimoso, le susuga ia Vaiaoga. Ia, ua uma atu lona misiona, ia na e sau foi laia na tasoa. Ou te iloa o le feiloaiga muamua lena taua ma sa ou talitonu lava, ai lava o taua sa ta uso muamua i le isi lalolagi e ta te le i oo mai i le lalolagi lenei i le vave na mafana o le ta mafutaga faleuso. E le gata foi i ina, ia, le avea foi o taua o auauna a le Atua. Ia, o le ta mafutaga lena ma le mafuaaga foi lena. Ua tele tele tausaga, ia, faafetai atu lava i lenei foi auala o le tulaga lenei ua mafai ona maua ai le ta feiloaiga, ia, i le Facebook. Ia, o le tele foi o tagata sa tatou galulue foi i lena taimi, ia, o le Facebook lava lea ua maua ai lava le avanoa e toe feiloai ai ma toe mafuta. Ia, o lea la ou te faafetai o lea ua tatou feiloai. Ia, o lea foi ua maua le faamanuiaga e taua te talatalanoa i luga o si ou polokalame lenei ma faasoa ai e tusa ai foi ma le, ia, ma le tele foi o na tausaga sa mavae atu. O le faalatalata atu lena ma o le faailaulua atu lena o le ta mafutaga. Faafetai tele uso manino le saunoaga aemaise lea ua e taua le vaega taua lea i le mafuaaga na ala ai ona ta fetaui ma ta mafuta ma e i ai lenei masaniga matagofie. E ui ina o lea e talatalanoa i le taimi talavou o le soifuaga 19 i le 20 tausaga le matua, ia aemaise o le silia foi i le 40 tausaga talu ai. O ni mea uma sa faia i lena foi taimi ma le galuega a le Alii, ia faafoi ai pea le viiga i le tatau i ai tumau le faatauvaa ia tatou. Ia faafetai i lau saunoaga. Ina ua maea lau misiona uso, na e foi ma taliu foi le uto tala mea faasolo seuga o fea na agai ai lau faatautaiga? Fea na agai ai lau kagakia pe na e faaipoipo loa se taimi vave pe na e alu i le aoga pe pisinisi pe faigaluega, mafai ona e saunoa i le vaega lea. Ia, faafetai atu mo le faafesili. Ou te iloa i le mea pito sili ona tatau ona malamalama manino i le talatalanoaga ma le faafofoga o le mamalu o le atunuu ma i latou o lo o faalogologo i le ta polokalame. Sa ou alu atu lava i le misiona, o au sa maua i le vaega foi lea e tau e tatou mo tagata afatasi, afatasi, leaga o si ou tinā o le Hawaii, ia o si ou tamā o Samoa. Ia o matou ia i le matou fale, ia, e talanoa lava matou ia i le faa-Peretania, ia, e ase lava talanoa i le faa-Samoa. Ia o au lava ia o olaga tuputupuae, ia o le faa-Peretania, ae ina ua ou alu atu i le misiona, sa avea lena faamanuiaga ma se mea sa mafai ona faalelei ai ma faaatoatoaina ai foi lou tautala i le gagana faa-Samoa. O le isi foi na mea e matau lava e au o le ta mafutaga ma le ta soa, o sa ou faalogologo ia i le taimi e te saunoa i ai ma taimi e te talatalanoa ai i le taleni foi ia te oe e tusa ai foi ma lau fofoga ma lou lafolafo. Ia, sa avea taimi lena ma le fesoasoani tele lava ia te au. Sa e fesoasoani mai ia te au ma fesoasoani mai ia te au e tusa ai foi ma ia le faiga o le tautala faale le aganuu, leaga e ese lava le talanoa faasamosamoa, tautala faale aganuu, pe a oo na feagai ma feiloai ma tagata o lo o tatau ona ave i ai le faamamalu e tusa ai foi ma le talatalanoa. Ia, o ina ua uma lou misiona sa ou faapea lea, ua ou fia alu e faaauau lou aoga. Sa i ai lou sikolasipi sa i ai, ae sa taofi se i ou alu muamua lou misiona. O au sa ou fia alu ou te alu e ofo lou taumafaiga i le Malo Amerika i le tulaga o le vaega au o le ami, vaega o le ami. Ia, sa ou alu la ia ave le suega pasi, o manao lea ou te alu i le ami. Ae peitai ina ua uma, ua oo le taimi o le a faatauto ai, ae alu atu si ou tama fai mai, tao, tao le feau, tao mai ai. O le tama lea o lou tina sa tausia, o ia e malosi tele i le ekalesia. Ia, na ma o ese lea ae fai mai matou atu i lona ofisa matou e omai ai, a o ia sa avea ma Fofoga Fetalai i le taimi lena. Ia, fai atu loa, tao, e tatau ona toe vave mai taua leaga o lea o le a tauto matou i le ami. E o atu le ma taavale i luga o le aualatele, pio mai loa, pio mai agai sau i le itu sisifo o le mea e nonofo atu ai matou. Ou fai atu ai, papa, o fea o le a ta o ai, o lea toeitiiti. Fai mai, se ua talie, ou te iloa e te fia alu e tauto le ami. Ae pau le ami lea ou te manao e te alu ai, o le ami a le Atua. Sau la alu oe e ave lou misiona. Ia, na ou sau lava la ia ma le tulaga lena, faatomo pepa, alu atu le ami. Ia, taofi uma mea uma sa ou manao e fai. Ina ua uma la le galuega ou sau loa la ia ave lou tausaga e tasi i le Kolisi Tuufaatasi o Amerika Samoa, se i tau toe faaolaola le tulaga o le mafaufau faaaoga. Uma le tausaga lena, toe faaola mai lou sikolasipi, ia na maua lea lou avanoa ou te alu ai i o i Oregon, Eastern Oregon, le igoa o le aoga, University. Sa ave la ia lou 4 tausaga, faauu ma lou bachelors i le pre-law. Ia, ua uma la lou bachelors ou toe foi mai loa i Samoa. Ou sau la ia faigaluega faafaiaoga. Ia, e alu alu lava o vaai atu lava e leai se lumanai lelei i le mea lea e tupu ai. O toe alu la ia apply scholarship. Ia na ou maua la ia lou avanoa ou te alu i le aoga lea University of Hawaii i Manoa e fai ai lau masters. Ia, uma lou masters o maua lou masters i le education administration. Ia, po o i latou e fai ma vaega faapule aoga, pe vaega foi lea e taitai i vaega aoga. Ia, na ou toe foi mai loa lea i Samoa ou faigaluega ai laia. Ia, o i ina na ou faigaluega ai laia, ou sau loa laia ou mafaufau, e i ai le avanoa ua fia fai so'u tautua i le atunuu. Ia, o i ina la na ou alu loa laia i le tofi lena faafaipule. Ia, ona i ai laia o isi vaega na e se i toe tuu atu le avanoa ne i te i ua i ai nisi fesili ae le i alu atu i nisi vaega. Malo faafetai uso ta see atu loa la i le taimi ua avea faipule a ae mafai ona ta amata mai le taimi na fuafua ai, la le taimi na e se tofa, le a foi se mea na uunaia ai oe e fia avea ma faipule. Ia aemaise la o le gasologa foi o le palota, ia aemaise o le itumalo lea na e tauva ai ma e manumalo ai, avea ai oe ma sui e seei foi pe fia o nofoa o le itumalo ua upufai a le Malo o Tutuila ma Manua i le Palemene. Fai lea saunoa i le vaega lea faamolemole uso. Ia, faafetai. Mo le silafia e tagata, o lou tina, o lona tama, sa faia le mea pito sili ona mataina i nei Amerika Samoa. Ona o si ou grandfather, o si ou grandfather e le o se Tutuila. O ia na fanau sao ai e o i Sauniatu. Ia, a o Vaiee lona aiga, le aiga o Sa Tuia. Ia, sa avea ia ma Tuia. A o lona grammar, o lona grammar, ia o lona grammar o le aiga Sa Tuagaikau i le le nuu lea o Pavaʻiaʻi i Amerika Samoa. Ia sa alu atu lona lona tama i o i Falefa. Sa alu atu e usu atu i lona grammar o mai laia ave i o i Falefa nonofo ai. O la e la na maliu ai lava le loomatua ma tanu ai i o i Falefa. Ae na sau si ou grandpa e sau sue lona aiga i Tutuila, maua ai loa lea lona aiga lea i Pavaʻiaʻi, le aiga o Sa Tuagaikau. Ia, sa i ai la ma lona uso laitiiti, sa sosola laua le vaa e o i Amerika. E ola ia laua i Amerika, taofi toe aumai, toe sosola. Ia, o le toe foiga mai la lena a le toeaina, sau loa laia ua uma ona fai lona sitiseni faa-Amerika, sitiseni faa-Amerika. Na sau lea le toeaina galue fai lana pisinisi, alu loa faa-faipule. Na alu atu lava ia faa-faipule ae te i ane, o le tausaga muamua na faipule ai, na alu foi lea faa-Fofoga Fetalai, ae malo ai foi faa-Fofoga Fetalai. Ia, o le tama mai Sauniatu, ia ae sau ma malo ma fai ma Fofoga Fetalai o Amerika Samoa. O le, o le, o le, o le ala ua ala ai ona ou faamatala atu le tala lea, e peiseai leaga o au na tausi le toeaina lea. Ia, e peiseai o mea uma lava sa faia e le toeaina lea, sa taumulimuli ai lava lou nei tagata i le taimi lava sa alu faafaipule, alu faafofoga fetalai, tautua le Malo o Amerika Samoa, 49 tausaga o tautua le toeaina. Ia, e uma le avea ma faipule, alu loa lea faasenetoa. O le agaga foi la lena aua lea na mafua ai foi laia na ou sau, na ou alu foi laia ou te fia tautua faafaipule. Ia, o le 2006 sa ou alu ai e faafaipule, na ou faia ai. E lua sui o le itumalo lea o le Tualauta, o le itumalo pito sili ona tele i inei i Amerika Samoa. E lua faipule. Ia, na ou alu laia i le tauvaga e toavalu matou, o atu, o au e pito i laitiiti lava tausaga i le matou vaega lena o. E tusa e tau latou au o le tamaitiiti. Ae ou te masalo, taimi lena ou te masalo o au la e 38 ea ou tausaga. 38 ou tausaga, ae fai mai ou te tamaitiiti. Ia, a o le faipule, e 25 tausaga e agavaa e alu faafaipule. Ia, ai ona le tulaga faaleaganuu a tatou ia, ia, fai mai o le, ia, e toavalu matou. Ae uma ifo le palota, na o le fa lava palota na ou faiaina ai i le alii lea na tulaga lua. Ia, o le 2006 lena, e lua tausaga o le tofi, toe alu la o au 2008. Ia, o le mea sa ou faia, ina ua uma le palota ua maua le iuga 2006, sa 540, 548 le palota na ou maua. Ou lifo lea ou mafaufau, ou usu po lava le taeao tu le auala ma lou sign, e taalo tagata ma faafetai, faafetai tagata. Ah. O ifo taavale ma faapea mai tagata, vili i lalo faamalama fai mai, ah, Galu, sa e malo? Leai. Mai, oi, a o lea ou te taalo e faafetai tagata. Fai mai, oi, faapea ua e, fai atu, leai, o lea ou te manao ia iloa le 548 tagata ia na palota ia te au. Lou agaga faafetai ia latou ua aumai le latou palota. E ui ina ua ou faiaina, ai na manao ia faailoa pea ia latou ua ua ou faafetaia le amanaia o au. Malie, malie. Ia, oo lea i le 2008 toe fai le palota, ou alu laia, toe alu foi laia, e 1600 ma ona tupu ia le palota na ou malo ai. 1600. Tusa ua fuli mai le itumalo ma faapea, pau lava lea le tagata na uma le palota sau fai lona faafetai. Pau lava le tagata. Ia, e ui lava o metotia faapolokiki i le vaai o isi, ae ia au lava ia, o le o lo au lava ia loto faafetai ma lo au lava ia agaga moni lava. Sa ou manao ia e iloa le 548 tagata ia, lou agaga faafetai ua amanaia au. Ia, na avea lea o au ma faipule, ono tausaga o ou tautua le Malo i le tofi faipule. Ia, ona oo laia le tausaga sa ou faiaina ai le palota, e lua palota sa ou faiaina ai, fai mai lea o tagata, alu e, alu e challenge, ah, alu e fai so, ave leaga o le lua palota o le iga e i ai mea, te ua i ai se mea ua sasi. Ou fai atu lea, ou fai atu lea, afai o le finagalo lea o le Atua, ah, e, ai ua faapea le Atua, ua lava lena tautua faafaipule ae sau alu e fai se isi au galuega. E pei ona ou faamatala atu i le tulaga sa i ai si ou tama. A pei ona fai atu o le toeaina e sa ia faia se mea mataina tele o le fanau sauni atu i o i Samoa Sisifo ae sau Fofoga Fetalai nei uma laia avea ma Senatoa. Ia, o i ina na uma ai foi lona tautua. O lou tuputupu mai, sa ou vaavaai ma ou faapea ifo, o lou sini lea o le a faatu. O le a faatu lou sini ia oo au i le tulaga lea ina ia avea au ma se taitai o le atunuu. Ma lou lagona, e sau se taimi o luma ona toe i ai lea o se isi avanoa, ia ona toe taumafai lea. O le agaga la lena i le taimi lenei. Malo faafetai tele uso faigofie lau fesili le soo ai te fia talanoa atu mo ou fesili atu lau afioga i le tulaga o le Maota Maualuga Amerika Samoa, ou te iloa e tai tutusa lelei lava aiaiga o le Tulafono Samoa i Sisifo, Samoa i Sasae ma lo aafia ai mea ia faamatai o le faaleaganuu ma le faakerisiano. Ae a tilotilo i ai i tulaga ua oo i ai faigamalo faaneionapo, e matautia le tulaga o le maoae o le matagofie ma le mamalu o lo o faamamaluina ai pea ma saausi ai le tofa liuliu ma le faautautaga oo i le sailiga o le tofa ma le manuia o tagata lautele i le maota maualuga lea, e le o atagia mai ai se faapolokiki faaneionapo pei o le mea lea ua aafia ai si o tatou atunuu foi i Samoa i Sisifo, ia ma isi itu o le lalolagi. E mafai ona e saunoa aisea le mea e ala ai ona matagofie ma tumau le mamalu o le Maota Maualuga lea o Amerika Samoa ma le faaaloalo? O le usiga feagaiga a Amerika ma Tutuila, ia, e faafetai le atamai ma le popoto o tuaa i aso ia sa latou faia le feagaiga. E i ai le feagaiga e tau o le Deed of Cession. O le feagaiga lea, e tuu atoatoa mai Amerika le faatuatuaga ia Amerika Samoa, ona sa latou manaomia i le taimi lena. Ia, o i Amerika Samoa, o le Harper, le Harper le taimi lena, ia, e pei e pei o vaalele foi ia e fai ai taua. E le i ai mea ia nuclear taimi nei lea ua ese ua maoluga le alu a o aso na, seiloga e te sau i vaalele e te sau e fai ai le taua faatoa mafai lea ona sao. Ia o Amerika Samoa, e puipui atoa lana harbour i le motu. O le pito la, o le pito la e te sau ai totonu, o pito mauga uma e lua na sa tu ai faga o Amerika e puipui ai. E faigata, sa aumai laia le vaega Navy, fai laia o le latou nofoaga i ina i Amerika Samoa, i inei i Amerika Samoa. O le Deed of Cession, sa tuu mai ai laia le faatuatua atoa Amerika, ina ua talosaga tama o le atunuu faapea, e mafai ona outou omai e puipui matou, ae ia outou malamalama, matou te mananao ia tumau pea ia matou ia measina a Samoa. Eleele, ia, ma suafa, ma tai o aiga. O le eleele, ia, ma suafa o aiga. Tusa o le aganuu. Ona fai lea o le maliliega. O le mea lena e pito i sili ona ese ai ala ia o le motu lea Tutuila mai isi foi territory o Amerika. Leaga o le osiga feagaiga lena, sa aumai ai loa le avanoa e fau ai laia o le Maota Fono lea ua i ai nei. Ia, e pau lea o le territory mai Sitete ma territory uma o Amerika, e fausia faapea lona fono, le latou legislature, e fau faapea. O le maota o sui, o sui palota na e le atunuu. Sui palota na e palota i ai le atunuu. A o le maota lea o tau o le maota maualuga, i aso ia, sa tau le maota na, o le maota o faasuaga. O le maota o faasuaga. Sa tuu atu le avanoa ina ia i ai se leo o Paramount Chiefs i faaiuga e fai e Amerika e aafia ai la measina a Samoa, o le eleele, ia, ma le culture. E pau la lea o le Senate e fausia faapea, e le palotea e le atunuu, ae e filifili mai tua i itumalo o matai ma le nofoaga, nofoaga a sao ma le nofoaga pule o itumalo, o latou e filifili mai ai le tagata e fai ma sui o le itumalo totonu o le Senate. Ua alu alu le taimi ua Ua le nofoia isi suafa o faasuaga ona ua le malilie lelei aiga i le po o ai le tagata. Ia ua vaai atu ua leva ona leai se sui o itumalo. Sui loa le Tulafono, faataga mai loa laia ona sau laia o tamalii. Ua le gata la i faasuaga a o faataga i tamalii. Ia o tamalii la o itumalo sa omai laia o latou fai ma sui tonu o Senate. Alu alu lava ua tupu foi le mea lena. Ua oo foi ia i suafa o tamalii, ua i ai ia itumalo ua le malilie lelei ma le maua se avanoa e nofo mai ai se tamalii. Na toe sui le Tulafono na faapea lea, o le leading matai, leading matai. Tusa o le matai taua po o le matai lea e le o tausia aiga, tausia aiga. Ua nofo mai latou. Lea la ua i ai le nofoaga lea ua i ai i le taimi lenei. Ua o Senatoa e le filifilia e le atunuu e auala i le palota ae filifili mai tua i. O le mea foi la lena o lea e tele na tau le fiafia ai foi isi tagata ona e faapea, e le lava le atamai o Senatoa e fai ai faaiuga o le atunuu. E le i o i aoga ma e le o i ai o isi vaega ua se i tulou lava, tulou lava, ma o isi Senatoa ua mamai, matutua, e le mafai ona fai e latou ni faaiuga. Ae galo tagata, galo tagata aemaise tupulaga, o le Maota lea e le faia i luga o le poto ma le atamai faaleaoga. Malie. O le Maota lea, o le tofa faatupu. Malie. O le tofa faatupu e faasoa i ai le finagalo o toeaiina, o tama o le atunuu. O le upu faapalagi, o le wisdom. Malie. Experience and wisdom. O mea la na e le tauaoa, e le tauaoa. O mea na e afua mai i le tofa loloto ma le faautautaga e fai ai ia faaiuga ia. E oo mai la i le taimi lenei, o lea ua faafofoga ma matamata tagata o ua tatala e tuaolo le avanoa e faasau le ia le fono i luga o le TV. Ae le o faataga e le Fofoga Fetalai i le Maota o Sui. Ae a tuu le fea sao, sa tatau ona tatala e le Maota o Sui, leaga o latou lea e palota i tagata o le atunuu. E tatau ona matamata le tagata na palota po o a mea lana sui la e fai i totonu o le fono. Ae puipui e le Fofoga Fetalai, e le manao leaga i te i ua tulai ai faafitauli o le vaavaai atu lava la e leai se mea o faia. A o le Maota lea maualuga, le Maota lea o tama o le atunuu, tatala e tuaolo, fai mai tuaolo, e tatau ona vaai mai ma faalogo tagata o a galuega o lea e fai e le Maota lea o faasuaga po o le Maota lea o tama, ina ia latou iloa le eseesega o le tofa ma le faaututaga loloto o toeaiina i faiga o faaiuga. O le agaga la lena alii Sua e tusa ai foi ma le auala ua ala ai ona mafua faapena le fausaga o le fono a Amerika, le fono faitulafono a Amerika Samoa, ona o le naunau o tama ma tuaa o ina ia i ai se leo, ia i ai se leo o le Malo faalotoifale. Lea na faatu ai foi la ia ma le Matagaluega po o le Ofisa lea tau o le Samoan Affairs, po o le mataupu tau Samoa, ona o le naunau ina ia i ai se leo o le Malo lotoifale. Ua malo, faafetai tele lava uso lenei aso i le ta feiloaiga ma le faaavanoa mai o lou taimi, faafetai i tulaga uma lava o le ta talanoaga. Ia, tatalo lava i le Atua e faafualoa lou soifua ma faamanuia au fuafuaga faataatia, ia, ma sili faatu o le agai i luma i lenei tausaga, ia, ma le lumanai foi. Atonu lava e i ai se aso e saunia e le tatou Atua, tatou Tama i le Lagi, ta te feiloai ai. Ae alofa tele mo oe le uso, avatu ia lenei avanoa ma lou agaga faaaloalo ma le agaga tumu o le faafetai. Ia, e te saunoa faaiu ai foi, ia, ma faamaea ai foi ma le ta polokalame i lenei aso. Faafetai tele uso ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai, faafetai. E otia le agaga e tusa ai foi ma le talanoaga lenei lava i tua itula o le afiafi, ona e ui i le tulaga o le ta polokalama, ae o le agaga faafetai ua toe maua le feiloaiga. Faafetai. Afai sa molimauina ma matamata tagata i le taimi sa ou Sa oo ai au i luga o le Maota Maualuga i le faamaoniga o le iloiloga i avea au ma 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 faatonu o le Matagaluega lea. Sa sa saunoa Tuaolo i le tautua a lou tama totonu o le Senate. O ia sa avea le suafa o le Satele. Faapea la le tala a Tuaolo i le nofoa lea, sa nofo ai lou tuaa. A o le tama o lou tina, Tuanaitau, o ia sa aoaoina au i le polokiki. E pau lena o le mea na oo i lou i lou iloiloga i luga o le Senate. Na pasia laia e 14 le leai. Pasia. Ae sa fai lau tala mulimuli, sa fai lau tala e faapea, o le tala a si ou tama na fai mai ia te au le olaga lenei, e le o mea maua a o mea foai. Life is not about what you have, it's about what you give. O lou molimau lea o le a fai atu i le taimi nei i le faafofogaaga o le mamalu o i latou o lo o molimauina le ta polokalame i le afiafi nei. Ina ua valaauina ou te, ou te talai o i Falealupo, o, I mean Sagone, o lou nuu muamua o Sagone. Taimi na e le i oo le uila ma le vai i tua i Sagone. Taunuu le vaa, le taavale i ina ua afiafi ua taupogi pogisa. Na ou alu atu la feiloai ma lou soa ona ma o atu la ia o la e nonofo ma le aiga tonu i le fale Samoa. Pau le moli o le fagu kalasigi ma le ma le ma le ma le ma le ieie mumu ai. Ah. Faatoa faatoa oo na oo mai mai Tutuila i se nofoaga faapena. Ia nonofo la ia faafesagai ma le aiga fai feiloaiga. Ia, fai ma le lotu, faailoa atu lou nei tagata laulau mai loa ma le meaai se i tulou. E sau le laulau o le faalifukalo, sau ma le koko Samoa. Talanoa lava matou ma le aiga, a o vaavaai atu tua le umukuka vaeane a, e le o i ai se isi gaioiga. Ma lou mafaufau i le taimi lena, o le a le mea lea o le a inai i ai le talo lea se i tulou. Ah. Ae ua tea i ane au, o vaavaai atu, e leai. E pau lava lea le mea lea la ai te po nei. Na ai ala i le falefakalo ma igu le koko Samoa, e leai se mea i ngai ai pei o le masaniga e taitai nei i Tutuila. O le isi aso sosoo ai, o le isi aso sosoo ai, sauni loa maua lea ua tapena le umu. Ou faapea lea lou soa, o, lea la la fai le size 2, ah, lea la fai le umu, taao e fai ta tao mai ua sauni. E ma taunuu mai le afiafi lena, laulau mai le meaai se i tulou le uso, Sau o le ulu, o le miki, ma le koko Samoa. Pau na. Alu le isi aso sosoo ai, ma le isi aso sosoo ai. E leai lava se mea lelei. Ah, na o mea ia agoa. E le i masani lou ai. Tusi lea lou tusi lou tinā Hawaii. Fai atu, mama, lafo mai se pusa meaai apa, se i fai se matou meaai lelei. E mativa nai aiga ia, e mativa. E le i ai ni mea ai, pau lava ia na o mea, na o, na o, na o mea ia e fai e le, E leai se, na o mea ai ao. Lua vaiaso faatali na e te silafia taimi na e a lafo le tusi faatali, toeitiiti lua tolu vaiaso faatoa toe sau le tusi. E ma te oo mai le isi afiafi e tamoe atu le tamaitiiti, sa tele lea ua sau lau tusi. Ou fai atu, sau se pusa. Mai leai. Na o le tusi. O faapea lea ia lou soa, a ai faigata na lafo mai se pusa mai au. Ae ua lafo mai se tupe e ta fai le fale faatau. Tatala le tusi o loo molimau lea ia oe o loo faafofoga le mamalu o le au faalogologo i le ta polokalame i le afiafi nei. Tatala le tusi, tasi le fasi laupepa, tasi le fasi fuaiupu. Fai mai le fasi fuaiupu a lou tina Hawaii, fai mai, Son, afai ua e latu i le galuega a le Atua, ai meaai na e avatu e le Atua. Ai meaai na e avatu e le Atua. Ou te le iloa po o fea le mea na tau ai lou fali'i i le taimi lena, ina ua faapea ai, Ua le aumai se mea ia ae fai mai, e ai meaai na e avatu e le Atua. O i ina tonu lava na maua e au le molimau ua teu fatu ia te au e oo mai i le aso, i le saoga o le tala a si ou tama na fai mai ia te au, o le olaga lenei e le o mea maua, a o le mea foai. O lou manatu i le aiga e mativa, a o le mea moni lava, o le mea pito i lelei lava lea o mafai ona latou tuuina mai ia te au. O fua o le faatoaga pito i sili ona lelei lea ua tuu mai ia te au. Ae ona o lo au lava ia, pei e tau e au le upu faapalagi, a, spoil, a, spoil. Ua spoil te au le olaga faatutuila. Ua faapea e au e mativa i latou, ae le iloa, o pito e, o mea e pito i lelei o le faatoaga lea ua aumai e fafaga ai lou nei tagata. O lou molimau ae faauma ai la ia lou tala. E, O le olaga lea o lo o i ai tatou i le taimi nei, e tatou te faafetaia le agalelei o le Atua o lea e maua pea e tatou le ola ma le malosi. Aua e i ai lou talitonuga, o le taimi na ia te au le Aso Tofi na mavae atu nei na atoa ai lou 60 tausaga. 60 tausaga le suaa. Sa ou faapea o laitiiti o le 60 o le matua matua o le tagata. Ae lea ua ou oo mai i le 60 tausaga, e leai, o lea e maua le malosi, o lea e maua le malosi. Aisea? O le faatuatua i le Atua ma le alofa. Ah, ma le alofa. E i ai lou non-profit lea e tau e au o le Love One Another. O le, o le taua lena o le olaga ia te au i le taimi nei. O a ni mea e fesasiai, o a ni mea e tau faavevesi mai ai le mafaufau, e tasi lava le auga o le olaga sa tele i le taimi nei, o le happy. Ia happy. Maua le happy. Alofa i lou aiga, alofa i lou fanau, alofa i le lua tuaoi. Ia e avatu laia lou alofa mo i latou uma lava o lo o faafofoga mai le ta polokalame i lenei afiafi, ae faasilisili lou alofa ia oe si ou uso pele. Sau se taimi o ma se malama o i luma, agalelei le Atua toe maua se ta feiloaiga. Ae faafetai mo le avanoa lenei auauna faatauvaa, lelei tagata le le agavaa e fai se tala, ia ae ou te faafetai lava i le Atua i lona alofa ia te au. Ia, o, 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 o tala na e faauma i ai le ta talanoaga, ia manuia le toega o le, o le aso i lena itu o le kelope ia outou, ia ae faapena foi nei ia matou. Ia, I love you my brother. Yeah. Love you too, uso. Faafetai tele, alofa atu mo oe, alofa tele atu ia te oe ma lou aiga. Yeah, likewise, faapena foi. Sau awe sau ia, say yeah, say yeah. Tofotofoina e se le manaia, o le ta se le talaiga, tu mea uma fakaalofa i lou aiga, saili muamua le malo le Atua. Nofo i si oʻu motu o Salafai, Faataunuina lou valaauina, Musu e faalogo i le tala ua taunu, Ua amusia o le lotu e le nuu. Sau awe sau ia, say yeah, say yeah. Tofotofoina e se le manaia, O le ta se le talaiga, Tu mea uma fakaalofa i lou aiga, Saili muamua le malo le Atua. Lau radio lenei, le Samoa la la. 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 Se mai loa lau faafofoga i le faaopoopoga o le tatou tala ua faaigoaina e le o le fale ae o le anofale. O le tolu vaiaso o i Samoa le aiga, o le tolu foi lena vaiaso e pei e falepuipui le tama o Asafo. Ia a tau foi ma si taulealea talavou. E fa'i o le malō o le fola o le fale maniuniu na momoe ai. Leai se mea malūlū, toe leai ma se tafao, auā e usu a'i feau mai le taeao seia oo lava ina pogisa le aso. O le taeao na sosoo ai, o le taeao foi lena o le uluai aso talu ona i Samoa le ulugalii. Na usupo ai filemu, faasua le kikaka maligi e tunu ai le koko, ma faavevela ai toe taumafa mai le po anapo. Na ona mumu lava o le afi faatumu i ipupopo ma fasifafie, ae liliu atu le tama tapei popo ma sali e fafaga ai meitualo. Auā o moa na muamua atu ku i le taeao. A o le tamaloa o Sau, na meleifua aeloa savali i le fale o le toeaina o Laufono. O le pepa lole ma le pepa suka i lona lima, ua faateia ai Laufono i le ulufale atu o Sau i le talaluma. Ua tau nofo tatā i luga le toeaina ma faapea atu iā Sau, Ae malaga mai agafea? Na matou omai ananafi. Oi o ai oukou? O matou Magogo ma le matama laitiiti. A o fea o i ai Samu ma Maeva? Ua fesili ai Sau. O la i Savaii lakou. Ua o i Savaii e kausi le makai o Samu o la ua gofo i le suafa sao o le lakou aiga. E gaoka mai kia makou ke gogofo i nei ma aooga ma faigaluega. Ia e fai lava ma asiasi mai. O, a o e malosi lava la? Ia, malosi lava faafetai. O lea ua 94 ma le afa o tausaga o lou olaga. Ia alofagia lava i le Atua o lea lava ou te malosi. Ua talatalanoa laitiiti Sau ma le toeaina ona faamavae lea. Ia ua lelei. A i ai se mea e manaomia ma tuli atu se tamaitiiti ia Filemu. O lea foi matou te i nei mo le isi 3 vaiaso. Ae taotooto, o le a ou savalivali se i tau fai fuafuaga, o lea foi e tele fuafuaga o lenei aso manu e le i vevela. Ua tuutuu atu e le tamaloa o Sau le pepa lole ma le pepa suka i tafatafa o le ali o le toeaina, ona sogi atu lea i lona muaulu, ae tauaapa ane i luga le toeaina o Laufono, ma faapea mai, Faafetai, faafetai le agalelei, kai le manatu mai, e le misi sau meaai e sau ma filemu, e ua malie lou loto i le tausi matua o le tama. Ua tau sasisasi le tautala a si toeaina matua ma ona fofoga o ona mata e suāvaia, a o tau faaali mai lona alofa ma lona loto faafetai. Ua lelei, ou te toe savalivali mai foi ae matou te le foi i Niu Sila. Fai a upu iā Sau ma savali ese atu loa i le fafo, ma agai atu loa i le latou fale. E fetaui lelei lava le taunuu atu o Sau, ae laulau loa le malu taeao o Filemu. O le koko Samoa, o le palosami ma le fuauli faafaga, ma le atigiulu o le puaa lea na totoe mai le po anapo. Ae ese ai le ipu o le esi ma fasipopo, auā e iloa e le tama, o mea lava ia e fiafia i ai si ona tinā o. Ua amata ona tausasami Sau ma Gogo, ae ua fai foi e le tama o Filemu le laulau a lona uso laitiiti ma fai atu, Safo, sau loa oe ai, faitalia au ma faifeau e leai lava nisi na o tatou. Ua vave foi ona oso atu le tinā o Gogo ma faapea atu, Leai, se i lua ai faatasi pe a uma. E fai atu le tala lea a le tinā, ae faasalavei mai e Asafu. Ke le fia ai. E ingi wikipiki. Ua tau ata le fafine, ae ua musu i oso tele le faalii o Asafo ma faaleagaina ai lo latou taeao manaia ona faapea atu lea, Se faamasani meaai Samoa gae e maloloina si au tama, e maua ai le tino malosi. Se tatou toe foi foi oe le mai moa ia wikipiki ma susu. Ua ataata alofa filemu i si ona uso, ona tago atu lea pōpō le tauau a Asafo, ma milimili lona ulu ma faapea atu lana upu, Talofa e si ou uso. Ae faapei na mea wipiki? Ua fesili ai Filemu i lona tina. Toeitiiti a laoa gogo ina ua ata i le fesili a Filemu ona tago ifo lea miti lana ipukoko ma tali mai. E, ia o meaai lava faa-Niu Sila e masani ai tamaiti. Oi, ia se i tou o mai foi la ma aumai sina uipiki se i faataitai i matou Samoa nei. Ua toe ata gogo ae ua soisoi atu ai ma sau. Sole, e le o se uipiki o le uikipiki. O le toe tatao atu lea a gogo, ae tali mai le tama o filemu ma ata. Oi, faapea foi a fai mai o le aitu o le moomu. O filemu, o le tama moni lava a sau ma gogo, ma o ia foi o le ulumatua o le fanau e toafitu. E malaga le ulugalii i Niu Sila ae faatoa 19 tausaga o filemu. Ae le i tuuina le igoa o filemu i a latou pepa apalai, ona sa fai ma tausi e le tuafafine o Sau o Ilimoa. O Asafo, e toatolu i ai tamaiti na fananau i Niu Sila. Ae na o mai foi Sau ma Gogo ma aumai ina ua maliu Ilimoa. Ae faatoa 3 lena o ona tausaga. O ia foi lea e gata mai ai i ina le feiloaiga ma Filemu, ma le feiloai foi a Filemu i ona uso ma ona tuafafine. Lea ua atoa lelei lava le 14 tausaga talu ai. O Filemu o se tama loto alofa ma loto usiusitai. Sa tausi ma aoao lelei e Ilimoa le tuafafine o si ona tama. Talu mai lava o laitiiti seia oo ina o ese atu matua i Niu Sila, ma seia oo ina maliu Ilimoa mulimuli ane. O Ilimoa foi a o soifua, e pei e tofilua se ulu ma lona tuagane o Sau. E ese le amio tamalii ma tausafia. Loto alofa, loto maulalo. Lea foi lava e soo i ai le tama o Filemu. O Ilimoa, e le i faia lava sona aiga seia oo ina maliu i le 41 ona tausaga ina ua gasegase i le kanesa. Ae o lona ola atoa a o soifua le tama o Filemu. Ua atoa le vaiaso i le ulugalii ma le la tama i Samoa, ua amata ona toe tau faalelei si o latou fale. Ua tala ese laupapa mosooi ma maniuniu tuai ma pala, ae ua faasimā le fola ma toe faafou uma apa. Ua tele le suiga i le fale, aua o lea ua fau le potu moe lapoa e tasi, ua tu ai foi ma le ili. Ua i ai ma le masini e faavevela ai meaai ma le tipoti e alu i le uila. A o faagasolo galuega a le aiga i lea vaiaso, a ua amata foi ona matau ma faitau aso mafaufauga e le tama, a o le ulugalii foi. I o latou mafaufauga ua faapea ifo ua le o toe mamao foi, ae toe valavala le mafutaga mafanafana ua fai nei. Ae ui lava ina mafatia le loto o Filemu pe a mafaufau i le misia o ona matua pe a o ese atu nei, aemaise foi o le mafatia i feau ma galuega i lea vaiaso. Ae taumafai lava e faavagavaga se taimi e talanoa ai ma faaali lona alofa faauso iā Asafo. O le tele lava o taimi e talanoa ai i le tama ma faamatala iā Asafo uiga o le olaga, uiga o le aiga i Samoa, atoa ai ma le ava i matua ma le tausi matua. E foliga mai, e le o fia faalogo ae lava le tama o Asafo. Aua e na o le luelue ulu lava e aunoa ma se upu e fai mai. O le faamoemoe o Saumagogo, o le isi 4 tausaga e malolo litaea ai mai ia la galuega i Niu Sila, ona toe foi lea i Samoa, ae tuu ai si a la fanau aua o lea ua matutua ma manuia. Toe 5 aso oo i le aso e tuua ai Samoa. O le afiafi o le aso lava lea, e pogisa ifo lava o tautuli lava le po'a lapoa e tuu i le sai, ona o le malosi o le oso pā. Ua leaga uma ai mea totō, atoa ma le manumanu i te i lava foi ua faatamaia e se isi. O se aso o le loimata maligi ma le loto faanoanoa i matua le aso na toe taliu ai i Niu Sila. O le mafutaga ma si atalii ia Filemu i le 3 vaiaso ua alu, o se taimi fiafia ma le matagofie, o aiga na toe mafuta ma faatasitasi. A o Asafo, o le aso lea, ua pei o se aso na tatala mai ai i tua sa loka i se falepuipui. Ua leva ona toe fia oo Asafo i lona potu ma lona moega faamalu. O lana komipiuta ma ana masini eseese e taalo ai ma faaalu ai lona taimi pe a tuua mai le aoga i Niu Sila. O moomooga foi o Asafo, maimau e pe ana na ona mo'i i ni aomata toe pupula atu ua tu laueleele vaai Aukilani. O Faleolo, o le malae o Loimata. A o faamavae le aiga ma filemu, ua tumu loto i le mafatia. O Loifofoga ma upu ua atu se lau ona tautalagia, lea foi ua toe fai atu. Filemu, ua tagi tautala ai sau. Vaai oe si ou atalii, e ausage le tatou aiga. Na o oe lava le faamoemoe. Ia e tumau i lou tama lelei. Tausi lelei le tatou fale ma le aiga. Tausi lelei le faifeau ma fai lelei au mea faataulelea. Ae a i ai se mea e manaomia, ona e alu lea i le faifeau e vili atu ai lana telefoni. A o alofa na mo oe si ou atalii, ia tu Ieova i le tatou va, seia tatou toe feiloai. Ua tagi ma susu le tama o Filemu. Fusi atu i lona tama, ua le mafai ona tautala atu, ae ua na o le luelue o lona ulu. Ua liliu ane i lona tinā o Gogo, aemaise si ona uso a Asafo, ma loimata o le tama o Filemu, ua tatafe ifo i ona alafau e pei o ni mataua o se timu. Ua aapa ifo le tama, e toso ae i luga le pito o lona ia solosolo palapala e tausoloi ai ona mata ma fogi ai lona isu. Ua mulimuli faamavae le ulugalii i le faifeau o Teu ma Ripine lona faletua, ona amata loa lea ona savavali ese atu e agai atu i le vaalele. Ae toe tilotilo mai lava Gogo i le tagitu'i a si ana tama o Filemu. Ona tuu ifo lea i lalo lana ato taʻitaʻi laufala na faameaalofa atu e Ripine le faletua o le faifeau, ae toe liliu mai ma fusi atu iā Filemu. Mou, aua e te tagi si au tama. E le o toe umi foi tausaga ona ma toe foi mai loa lea i le tatou aiga. Ua iloa. Ua fusi mau e le tama lona tinā, peiseai ua musu e toe faamamulu. Ua savali mai sau, ua lava lena tatou o, o la e faatali mai le vaalele. Ua pei o le tau tatalaina o se fusuaga le fusifusiga a Gogo ma si ana tama. O le alofa e le mafai ona faatusalia i so o se mea lava o lenei lalolagi. Le alofa o le tinā i le tama na fanau ma le tiga i lona manava. Leitio foi na pau lea o le alofa e faatusa i ai le alofa o le Atua i ana fanau. Ua tofu Teu le faafeagaiga ma lona faletua o Ripine ma le tauau o Filemu ma tau aveese mai lona tinā. Mai le fusi mau atu i lona tinā. Loto tele, se pei oe le se tagata te fai mea mafai. Tele mea ua e faia i le aulotu ma le autalavou ma le tatou nuu. O le faamalosiau lea a le faafeagaiga ma lona faletua e pei e ataata ma faalototele, ae o totonu o le a taunofo le manava. I le alolofa iā Filemu ua pei o sa laua lava foi tama moni. Ua toe taliu le faaeegavaa a le faafeagaiga ma lona faletua ina ua amata ona le iloa atu le tino o le tamaitai o Fuatino ma lana ū faanoanoa i luga o ao. Ai o le vaivai o Asafo i le taimi atoa na i ai Samoa, na vave ai ona moe gapēpē i luga o le vaalele. Ae na pei lava o ala ina ua fai lana miti. o lana miti i si ona uso o Filemu. E le o le fale, ae o le anofale. Faafetai tele faafofoga. Soifua. Malo lava le mai ma le faafofoga mai i le siufofoga lenei o le Samoa Lalaa o le lona lima lenei o tatou faasalalauga i lenei tausaga 2025. Ia, e le o mamao lava se tatou alu, ae o lo o see malie lava le paopao o Samoa Lalaa, mafua Samoa ona o lau lagolago e ala i lau maimoa ma lau faafogafoga. Faafetai tele lava. Faamanuia le Atua, faamoemoe faasoa atu pea le tatou polokalame i aiga, uo ma e masani, ia ma le tatou atunuu lautele i mea o e afio ma e alaala ai. Ia, ou te le iloa po o a ni mea o tupu i mea o e papaaao ai Samoa, a o matou i nei Sydney o lo o i ai lapataiga o matagi malolosi, ia po o ave foi o le afā o lo o aafia ai Kuiniselani, le afā lea ua faaigoaina o Alfred. Ia, e ui ina le iloa po o fea mea agai i ai le afā i le taimi nei, faasolo atu i le faaiuga o le vaiaso, ia ae o lo o lapataia matou amata mai i le vaega lea e tau o Byron Bay, ia po o le tuaoi lena o New South Wales ma Kuiniselani, ia tulaga o le louloua o le tau ona o le afā. Talosia ia alu atu ma ia ma uma atu ai loa ma alu atu i le sami ma liu suavai atu ai. Ia lena. O le vaiaso nei ua lagolagoina tatou polokalame se tasi o tautua a le tatou atunuu ua faaigoaina o le Dominate You Production. O le sapelaga DOMN numera 8 ia ma le U loa ma ai skyliga o le auaunaga. O le tautua lenei, ia latou te tapenaina mea o PA systems ma tulaga faapena e aofia ai moli, so o se tele ma le laitiiti o le faamoemoe, ia fafo po o totonu e kava uma e tama ia. E i ai le DJ, le alii o DJ Ray Mix, talavou lava lenei alii, ia ae ua matua tele foi mea o galue ai, faatino ai lana tautua, aemaise o le faaili ua faaigoaina o le One Love Band. Ia o lo o avanoa mo siva, talagateu, tausala, aso soifua, faaipoipoga, maliu, baby showers, ia ma so o se mea lava, ae lelei na e valaau loa i le alii pule, ne i te i atu ai lau valaau ua puke se isi i le 0428 542 067. Telefoni na, mafai ona toe rewind na e maua lelei le namba. Ia lena, ia o le auaunaga na nei vaiaso. Faafetai tele uso mo le lagoina o tatou polokalame Master T, Brother Vaivai, manuia lava le faamoemoe ma le tautuaina o le atunuu, malo foi le galulue. Faaiu atu ai lenei vaega o le tatou polokalame i le faamanuiaga nei o aso soifua mo le fetalaiga ia Leati David Kumitau, manuia lou aso soifua uso. E faapea le alii o Francis Ilaoa, Leroy Iakopo, Charity Moaga, o Esther Terrace Tilasua, ia ma le tamaitai nei o Koligi Tagatanuu Eti faapitoa lava i faamanuiaga nei, aua o ia na fesootai mai. O le ke vaai atu li ngā kako aiga e faamanuia aso whānau soifua lenei vaiaso. Ae afai o faamanuia loa soifua i aiga uma tatou ae le o maua le tatou polokalame, maua lelei lava i le alofa o le Alii aua na ua faaopoopo le isi aso o lou soifua. Ia, pese nei taina faapitoa lava mo oe, manuia lou aso soifua, ia, ma maua ai foi le fiafia, faamanuia le Atua toe foai i nisi tausaga se tele. Faamanuiaga na mai le Samoa laalaa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Manuia lou aso soifua. Manuia lou aso soifua. Manuia lou aso soifua. Faamanuia le Atua. It's your birthday. Let's celebrate. But first, make a wish before you blow your cake. All I wanna say to you is happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Manuia lou aso soifua. Manuia lou aso soifua. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. It's happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Lava le faafofoga mai se fofoga lava nei o Samoa la a lona lima nei o tatou polokalama nei tausaga 2025 ia malo lava le onosai. Samoa e le atunuu pele le o po se lilo i le mea ua oo i ai le tatou faigamalo Palemene a Samoa faataatiaese ai le galuega e le iloa po o le a le umi ae o le ala lea ua fesiligia le tatou polokalame le suiga nei a Taua Nelson Peterson le a sona finagalo i le tulaga o i ai le tatou Malo ia ma le vaega foi e pei ona tulai mai i lenei vaitau. Se mai lau faafofoga faatalofa atu lau susuga le ia Taua malo lava faafetai tele mo lou avanoa. Ia, faafeiloai atu ma le faaaloalo. E faatalofa atu i lau lau susuga, ia faapea foi ia Samoa laalaa ma le faafofoga a le atunuu. Ae lelei ua maua Samoa foi ta te talanoa i lea foi vaega o le tatou kalama. O le taeao nei sa faamoemoe le Fofoga Fetalai ina ia faagasolo ia mataupu foi a le Fono e pei ona masani ai. Ia peitai o lea na o atu le ia le Malo foi, ia lea e taitai e Fiame, a o atu ma le latou talitonuga foi lenei e tatau lava ona faaauau pea le mataupu o le lafo lea na fai e Olo ananafi. O le lafo la e faatutu agai i le Fofoga Fetalai, i le aveesea lea o le Fofoga Fetalai mai le Nofoa. Ia pei la i ina lea na lea na felafolafoai nei taeao, ia ae peiseai ua o le manatu o le Fofoga Fetalai, e leai se Tulafono faapena i totonu o le Faavae. E le gata i le Faavae, ae o le Tulafono o le Maota. O lana ia lena talitonuga. Ia, ae le lava na finau atu lava le vaega lea e fai pea le, ina ia naunau lava e fai pea le lafo. Ona o le naunautaiga foi la lea faapea ua, o le latou manatu faapea ua tele ina faaituau. Ia ma le lelei faaiuga a le Fofoga Fetalai ua fai i nai vaiaso na tea nei i le latou matau. Ia, ae manatua foi la Sua ma le faafofoga a le atunuu, o le vasega o le Fofoga Fetalai lava latou ia e faigata ona aveese ona e leai se, e leai se Tulafono i totonu o le, la e sao lava le Fofoga Fetalai. Ae afai foi e aveese, pe a faapea lava i se tulaga i lau la lea matau atu, e tatau ona aveese i le 2/3. Aua leaga o le nofoa o le nofoa o le Palemene ma le nofoa o le atunuu. A o le vaega lea na iloa lava e le maua le 2/3, a ua manao lava e faatu le lafo ina ia faigofie ona pasia e le majority. Ia, e, o vaega la ia lea sa pisai ai le taeao ma felafolafoai ai, ia, na faaoo foi ana saunoa ia le ia le itu o le Malo o le a tua le Maota, ia faapena foi le saunoaga foi a Tuilaepa latou ia, a faapea o le a le tulaga, ia e tu foi tua foi e latou le Maota. O lea la na i ai le manatu foi lele e faatu e se tasi foi o sui mai i Lufilufi ae a pe a moe le toa, o toe mafaufau ma fai fetuunaiga po o a ni latou mea e tatau ona fai. Ia leaga pei o lea o le a mataga le maimoa atu a le atunuu ma matamata atu le atunuu ae fai latou faiga i totonu o le Palemene pei ni mea a le latou aiga. Ae o le faaiuga la lena lea ua i ai i le taimi nei, ia ua talosaga loa ma manao le Fofoga Fetalai foi e tolopo le fono. Ae o i tua se i toe fai nisi a latou feotunaiga ma nisi a latou talanoaga ona o atu ai lea, lea ua manaia mai nai a latou amio ma nai a latou tala i le silasila foi a Samoa o lo o maimoa atu i taitai o tatou atunuu. Ae pei la o lau lena ia vaai atu aua e le i umi se taimi o le fono. Masalo pe na o se pe 40 minute le taimi o le fono, ia, e, ia, e na e taulia le tatalo ma isi mea lona uiga o fetuutuunaiga ia pe na e 20, 30 minute. A se fono pito puupuu lea foi i le talaaga o le Malo Tutoatasi o Samoa ma lana Palemene. Lau susuga le ia taua, o le, o ke iloa le taimi lenei o le makemakega le mea lea ua i ai. Masalo talu ai le upu foi lele ua matematelima le saga o pausisi. Po o fea a tua i ai le afioga lea ua faataataa nei i malae. Lea ua tuuaunoa le Maota o le Palemene, ia ae le iloa la, o le a sou finagalo i lea, a o mata o fea a lilifa i ai, a o le a foi se mea e tatau ona toe ae mai ma le faigamalo, ia po o le Palemene atoa, aemaise lava lava le faigamalo ma le itu o le FAST lava latou, ma le e aofia ai ma le Palemia. E lau vaai ua tau fai o latou makemakega ma latou mea ia na fai nei, foliga mai ua e le i i ai se mea ua taunuu i na mea uma. Mataulia foi, o lea sa fai le lafo a le HRPP e aveese ai le Palemia. Ia, ae na fai atu le lafo ae aufaatasi le Palemia ma le vaega lea a Laauli, ia le pasia le lafo a le HRPP. A ia te au la ia, o se mea tatau le mea lena, ona o la sa talosaga lava Laauli e taatia le lafo lena se i maea muamua le faasino o le Tulafono. Ia ma le manatu foi la lea, o le ituaiga lafo lenei o le lafo e tatau ona fai e le, e tatau ona fai e le Pati ona o le mataupu faalotoifale. E le tatau ona faia mai e Tuilaepa. Ia, a ua oo nei la na uma ona pasi le Tulafono, ua lua mea ua uma ona pasi ma le faitauga lona lua lea ua i ai nei o le Tulafono ia e tau pasi nei. Ia, ae faatu le lafo lea. O le mea la e malie ai le faapea se lafo, o le tusi na ave ai le lafo e fai. A ua avea le tusi na ma mea ua mugai ai loa le faatuga o le lafo. O le lafo la lena. Ia, ua, o le mea malie ai o lea e faamoemoe le, o lea e faamoemoe Laauli lana toa-9 lea ia Fiame, a. O lea e faamoemoe ia, o lea e faamoemoe ia Laauli ia Tuilaepa. A la foi e se mea la e le loko Tuilaepa ia. O la e ma Tuilaepa e fai se la feutagaiga ma Laauli. Ona ia i ai se teuteuga o le mea lea e manao ai Laauli. Ia a o lena teuteuga, e maua foi ma le mea, ma se mea maoga a Tuilaepa latou ia. Ia o lau vaai atu Laauli, e leai la, e leai se aoga e fai ai le mea lea e foliga mai o le fetuunaiga ma le teuteuga e manuia ai Tuilaepa. Ia lea foi la na tetee ai ia Laauli latou ia, ae pei lava o le toa-9 sa faamoemoe ai Laauli. O le toa-9 la e palota le na fai ananafi. Ua tatou iloa ai, e leai la o le toa-9 lea e tutu moi lava ia Fiame. A, aua o le toa-9 na lea e faamoemoe ai Laauli e pasi ai le Tulafono, o lea na tutu ia Fiame. Ia ma foi le vaega lena e le i tutulia, a, la sa tutu ai o ia Fiame ae le i tutulia, na vaega ai le toaono lea na tutuli e e le Pati. Pei la ua matua faateia uma lava le vaega lena i gaoioiga a le toa-9 lea. E foi nisi o le HRPP sa feutagai ma le FAST. Fai mai e omai e lagolago le lafo. Ia, sa i ai foi le faamoemoega i lena vaega e pei se i o le faamoemoega lona lua lena, ae le o le faamoemoega autu lena. O le faamoemoega autu lava o le toa-9. Faamoemoega lona lua o foi o vaega lea na aumai a le HRPP e palota faatasi ma le FAST. Ae o ananafi, leai ma se mea o na mea na tupu. Ua nonofo lelei lava le HRPP latou i o palota i o, nonofo lelei toa-9 palota i Fiame. Ia ae faaletonu ai le ia le vaega lea a Laauli lea ma le latou 20 lea tu i ai, ia lea ua fai ai le lafo ananafi. A o lea foi la ua toe atu nei, ai ua alu ananafi e fai se fetuunaiga foi lea e fai le mea e faatea ai le faatea ai le Fofoga Fetalai. Masalo o le latou manatu autu, e foi lea e sese loa le Fofoga Fetalai, fai ma le lafo, e toatele foi latou e aveesea ai le Fofoga Fetalai. Ia ae masalo e upu foi lea e le valea uma vale. E alu atu foi la ua sauni mai le Fofoga Fetalai latou ia e mau lana ia faaiuga e leai se Tulafono o le a faia fua lena lafo. Ia e tele lava feutagaiga fai nei, a vaai atu lava la sa mau lava le toavae o le Fofoga Fetalai ma tumau pea i lana faaiuga. E leai se lafo e faia, e leai se mea faapena i totonu o le Tulafono. E lea la na alu taape nei, a, lea ua faataape nei, aua finau atu lava le alii foi o Tuala, finau atu Olo, finau atu ia Tuilaepa, finau atu Fonotoe. Ia, ae le o maluelue ai lava le Fofoga Fetalai la ua ai, masalo ua iloa lelei e le Fofoga Fetalai le mea lea e tauanau atu ai, tauanau atu ai le vaega lea, o se lafo foi lele faatu ae faamanumalo i le toatele o palota. Faafetai le tau atu vaai atu le tele o finagalo o le atunuu lea faapea nisi ana faapea na pao le samala a le Fofoga Fetalai mai le amataga o le mataupu lenei, se manu e le oo i se le lavelave lea ua i le taimi nei. O le a sou finagalo i le vaega? E sao lelei lava le mea lena, ua leva ona matou, le taimi na tupu ai le mea lena, na matou taumafai atu le fai atu ai matou polokalame i le faaaogaina foi o le loia ia Sauni ma lana silasila i le Tulafono ma e tau momoli atu ai se savali i o i le Fofoga Fetalai. O le mea lena ua sese mai le amataga lea ua sese uma lava mea uma. Ona o le alu atu foi lenei o le Fofoga Fetalai ua le fai lana faaiuga ina ua tuli le toa. Ia la koe fai mai faagasolo mea o le fono o le mea na mea faaloto e fale. Ia e faaloto e fale ae leaga e aafia ai le Palemene. O ia o ia e fai le faaiuga o le isi pati o tagata ua tatau ona toe tuli e fai le latou toe fai le latou by-election. Ma pau lava mea fai le taeao na, na le lava faapea, o lea ua ia te au ua tau taulimaina le tusi foi lele ua ua tuli outou ma le FAST. O le fesili, e i ai se pati o outou i ai po pe faamaonia le mea lea? Ia, a matauli foi la ua i ai le tusi ua uma ona faatea e le FAST. Ia, fai loa lenei faaiuga. O nisi mea i tua mai, fai talia ai vaega ma o e ave le court. A ua uma ona fai lenei faaiuga. Aua fai le faaiuga lena, e leai ma se mea o lenei mea e vevesi. Vagana ai la, a i ai se isi o le vaega lea, le toaono lea e manao e ave mea i le faamasinoga. O le mea la na faapena lea tatou te deal tasi lava le problem tatou te tatou te tasi lava le problem lea tatou te deal ai o le o le faataliga o le faamasinoga lea pe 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 sao le Fofoga Fetalai pe sao le pe sao le tuliga i le FAST ma le faaiuga a le Fofoga Fetalai ma le faaiuga a le Fofoga Fetalai pe pe sao ia le toaono lea e le faatulafonoina le tuliga o latou. O le aganuu ma le faakerisiano e teuteuina le Tulafono. I lou lena talitonuga, o a ni mea o le Tulafono, afai ua malosi le Tulafono, ia, teuteu e le teuteu e le aganuu ma le tulaga ma le ma le tatou faakerisiano. E i ai le faataitaiga e tele mea ua tupu foi i lena taimi. A la foi e i ai Tulafono Tumau o le Maota e mafai ai ona fesoasoani i sui usufono. Ae o le Tulafono lava le mea e tatau ona maualuga i so o se mea lava. Aua a faapea la tatou te o e fai le aganuu ae tiai le Tulafono, ia, o le a la le aoga o le Tulafono? E muamua loa le aganuu i le Tulafono le aoga atoa le mea. Faafetai tele lava ia faafofoga le tatou atunuu te iloa e mafatia le aafiaga sili na le leaga. Tapuaiga a Samoa i se tatou atunuu pele a i le lalolagi atoa faapea foi si o tatou tofi i Samoa. E taunuu ai le upu a toeaiina e olioli fua le livaliva ua matavale lava le seuga. Ia ui lea, ia tatou o lea ua moe le toa, ia ua a moe loa le toa e ala ma le taeao ua sui foi ua maua le manatu lelei. A o le a sou finagalo, o le a le mea e tatau ona foi mai ma sailiga nei ma suaga o le vaatele lea ua faataoto atu nei le taimi lea le a toesea le iloa po o le a le umi. Ia aua pei o faiva ia na sasaa mai lenei vaiaso, ia na o le fetuiai faapoa, ae o le a se fugalaau fou e tatau ona aumai i totonu e faamanogi, aemaise lava le vaega lava lea, le vaega a le Palemia e toaono, ia pe toa-15, ia o le Fofoga Fetalai ma le vaega foi e toa-20, ina ia toe faamaopoopo le Palemene o Samoa ma toe folau lelei ona tulaga lelei e pei ona manaomia, aemaise lava le Faavae lau Susuga i le Atu ma le faaaloalo. Ia te au lava ia o le toe foi lelei lava e auiliili le Tulafono, faaaoga le Tulafono i mea uma ia na tutupu nei. E tatau lava ona toe foi, e leai se aoga e tatou te o e lote luma, a o la e, o la e ua, o la e i le Tulafono. Toe faafoi uma lava mea nei i le Tulafono. Afai ua sese le Speaker, ua tatau i le Speaker ona maua le loto maualalo, fai lana faaiuga, fai talia ai nisi tagata, fai le faaiuga i luga o le Tulafono. Aua o le tatou o fua fai le gaogaosa o le o fai le by-election ma o fai le snap election ma o fai mea na. Ua ala ona tupu le mea na o le le faia o le mea muamua, le mea e tatau ona muamua fai. E filemu lena. E le faapea foi o se isi pe a faapea mai o ia ua sese. Afai foi ua sese, faigofie lava foi le faamavae ona ia. Ae fai se isi Fofoga Fetalai e latou e fai. O mea ia e lea e tau, e tau faaletonu i lau vaai foi lele. Pei se i ua finau lava le tagata ia i lona power ma lona mamalu ma lona malosi. Ae ua le fai le mea lelei ma le mea talafeagai ma le mea sao ma le mea amiotonu. O le mea amiotonu lava, a le faia e le Fofoga Fetalai lana faaiuga e tatau ona fai, faamavae. Faamavae ia e avatu se isi Fofoga Fetalai e toa lona loto e alu atu e faataunuu le mea lea. Faitalia ai laia, a tatou faia muamua le vaega lena a le Tulafono, e foi lea, e fofo ai mea uma ia e tua mai. Ae le o le tatou e fai mea ia i luma mai o le mea mai, ae tiai le mea la e, o la e avanoa le mea e tatau ona fai muamua. Faafetai tele uso mo le ta avanoa ma le faatasi mai, manuia tele lenei aso. Faafetai mo le avanoa Sua, ia faamoemoe maua foi se avanoa i lea vaiaso ma talanoa pea po o fea ua oo i ai faiga a le tatou faigamalo. Faamoemoe atu i lea vaiaso, ia ua maua se tala fiafia ma se toa mai foi i taitai o le atunuu. Ia ae mo le taimi nei, ia faasoifua ia. Ia, soifua lava uso, soifua lava. tausani, leo malie e fetaliaʻi, e le masalomia lo latou vivii ma faafetai aʻe i le lagi. O le aso fou lenei ua amata ona savalia, galuega le Atua ia e faamanuia. Ia uli ma sa le so galuega i o ma o galulue ia manu ao ne i oo mai o le pō. Te i manatu mama se isi ona pō a o taulealea, o tofi ua tuuina mai so o se galuega. Galulue ma le filiga, aua le faalogologotiga, ai se ulu maloi mata o le a selesele ma le fiafia. Le auauna lenei e na galue ma le faamaoni, ulufale mai ai le fiafia ma le olioli. Tiga le vevela o le la, timuga i le malolo, o le afutoto e le fiu le musu nei falolo. Taimi ua le aoga ma aso e fua maimau, le faatofa i ai aua e le toe sau. Toe timata ia le upega, galue soo lava se galuega. E le o le atamai a o le faautauta ia lava ona tapenapena. Iesu na fetalai o lo galue pea ia e le malolo. O lo tama foi o lo galue o mai i le aso. Ia fai le maaoga le olaga saili malo, galulue ia manu o ao le ia o mai o le pō. Lo lava Samoa le onosai mai o te iloa ua tatou tulata i le siui ma faaiu ai foi le tatou polokalame i lenei aso. Ia, muamua ona momoli atu le faafetai tele lava o tatou faatalanoaga, ia faatalanoaga ina ia mafai foi ona e maua sou silafia i mea sa tutupu mai le iloa po o oe le isi tagata lea la faatalanoa atu i le tatou polokalame. Manaomia lava fesoasoani. Tatou e le o i ni high profile foi ngale, o tatou e tutusa uma, so o se mea lava so o se tagata e maua mai se tatou mea aoga, fai tatou faasoa i ai. O le faaiuga le tatou polokalame na saunoa se tasi o faipule mamalu foi o le Palemene a Samoa ma taua le vaaloa. Ia, le vaaloa, taua ai foi upu i puipui i le itumalo, ia aemaise lava le tapaau faasina, le susuga i le Malietoa na faalogo i Samoa, o lona fala na fōlaloa ma lona nofoa vaevaeloloa, e se lou alofa i le toeaina, toeaina lea o Malietoa Tanumafili, talofa e. Ia, ou te, o le lagona, o mea ua tutupu mai, ua manino lava le taaloga. Pei lava o le taaloga foi lea i le malae e iloa lelei lava le taalo lelei, iloa foi le taalo leaga. Ia, aumai foi lava tatou ia, ia e i ai le mea e gata ai le faaleoina ma o tatou lagona. A o la e foi fai mai ia tatou faamasino ma le amiotonu. Lona uiga, e mafai foi ona tatou faamasino i o tatou lava lagona. E le gata i lea, o le agaga ua foai mai ia tatou, e le o le agaga, o le faaupuga lea e aumai i le mau. A ua auina atu le agaga ma aveina atu le agaga ia te outou, e le o le agaga e matatau ai, a o le agaga e malolosi ai, ma alofa ai, ma mafaufau tonu ai. Ia lena, tofu lava la le tagata ia ma lona faauigaina, tofu le tagata ma lona mafaufau, tulou. Ia o le agaga lena e uiga i si o tatou atunuu. Ou te iloa o le toa maoioi lava, o le tagata e alofa ia Samoa. E le o le faipule lea e talatalanoa, e le o le faifeau, e le o le matai, e le o le taulelea, tatou uma lava, matua, talavou, pe te afio i Samoa, pe te alaala i Niu Sila, fea o le lalolagi, o le tagata e alofa ia Samoa, ia e te silafia lava, e le faapea a tatou alofa i Samoa, tatou o lea e tauvalaau, o tatou tatalo. 1996 na ou tusia ai le pese nei na lau taina e faaiu ai le tatou polokalame ma le agaga faaaloalo. O ou na lagona, o le mea na sa ou vaai i ai. So, na ou vaai i ai i le mea lea ua tupu i le taimi nei, na amata mai le taimi na, a ou te iloa e leai ma se isi e fia faalogo i lena taimi aua o la e lava faapea o la e lelei le Malo, but that's what I saw. O lau vaai lena sa ou vaai ai, na mafua ai ona ou tusia le pese lea. O moomooga lava, ia ma le valuvalusia o le fau i a tatou tama faipule, o tatou tama o latou faafoeina le tatou atunuu i lena taimi, ia lea ua oo mai lava i le taimi lenei. Ia lea ua tatou oo i se mea e le i mafaufauina, ia e le afaina o lea ua uma fai tatou tala, tatou o i le Alii, o le faamoemoe o le a taliu mai, moe le toa o si tatou Malo, ia foi mai ma ni manatu lelei, ia ma moe manatunatu e pei o le moe a lou uncle, le upu e fai i lo matou itumalo, moe manatunatu le toeaina o Ape, ia lena, talosia, ia o tatou tatalo foi na. Ia o le agaga lena Samoa faaiu atu ai ma le tatou polokalame i le aso i le pese lea, faamalie atu leaga o le pese na pue i le 96, ia na toe faafou lava lea ua toe remaster. Ia, a o vocals sa na atu ai, ia e faaalu ai pea, faaaoga foi le taimi na alu ai le usuga o le pese. Ia, te faamoemoe, o le agaga lena, ia o le alofa lava i si a tatou atunuu. Ioe, e momoli atu ai foi mo ou alofaaga tele lava ia te oe Samoa si ou atunuu pele, ia aemaise outou o paaga faafogafoga a le Samoa Laalaa. Faafetai tele lava. O le tatou polokalame i lenei aso, ia afai foi ua i ai se gagana ua laavale, ia faamolemole, tatou o i le upu foi lea a sala, sala ia ia vala, ae magalo mea uma i le Atua i lo outou finagalo tamalii ma lo outou finagalo faatupu, ia e magalo ai le Samoa laalaa. Se aulia le vaiaso fou, le Atua ia faamanuia lava Samoa le atunuu pele, loto auauna nei lau vale sua ma le agaga faaaloalo, aua le siufofoga o le Samoa laalaa, soifuaina lava Samoa le atunuu pele, soifua. Sa logologo a tala o le toa o Koriata lona igoa. E le taitai i le loto Samoa, peinia i tua se vaaloa. E ae au faiva i le tapuaiga, le nuu o le lotu faga pea aiga. Leai ni auupega te faaaogaina e te tagila mai nai ou lima. Samoa e manatua lou faavae, o aso ua tau mavae. O toa ua lago mau mai tiasa, ma tofafa mai i malae. Na talitiga ma o sito i lalo, ma saoloto ai tāua i nei aso. Taoto i le pō ala i lau tatalo, i le Atua aua ne i galo. Ua tali taoto faamanuiaga sa latou tauasa. O le tagavai ua agiagia faailoga o le manuia. Taitaie ia fealofani o silasila mai le tamao i le lagi. Manatu pesea o le mafuaaga sa agi soo ai o matagi. Ua taoaoa ai nei faleseu ae sao i mao malie. E tauasaina mai o le saolotoga sa le i faigofie. Tama sese ua faafetai tele, maligi ifo lou toto i le eleele. Masoe ina ia sui au mamoe ae ola o le atunuu pele. Lauiloa tāua i le Pasefika, faatusa i le penina. Talatalanoa foi o le lalolagi, le nuu sili le fealofani. Ua tele ina faoa au measina, ua lele ese lau lupe sa tulima. Tele o mamalu ua faatauina, ua malo pepa ma silima. Samoa e tasasaa nei le fafao, ma e silasila mamao. Tumua ma pule se i tula'i maia, galue nei se manu o ao. Pe afio mai Iesu taeao, talofa Samoa i tu i le laolao. Le loto Samoa ia aoga tonu, e sa ia uli ma sao.